Ulu sasazo ngqo lwendaba estudio 12 kwikomkhulu ye-SABC Auckland Park eRhawutini nazi eziphambili. Umphatho wezemidlalo uGayton McKenzie uthi akanangxaki nokuvela phambi kwekomiti yepalamente ephanda izityholo ezenziwe nguNjengele Nhlanhla Mkhwanazi kodwa akafuni ukuvela xa kusitsho inkokeli ye-FF uJulius Malema. Ibandla lamatshetshi kwiAfrika esemazantsi limemelela ukuba iFIFA ivala uSirayeli ekuthabatheni inxaxheba kwiitumente zebhola ekhatywayo kwihlabathi. Inkosi Mazole isicaka sithambile ndingaphosisanga amaseko mandikhawuleni warhuqa. Umphatho wezemidlalo ubugcisa nenkcubeko kwayinkokeli yePatriotic Alliance umnumzana Gayton McKenzie uthi akanangxaki nokuvela phambi kwekomiti yepalamente ephanda izityholo ezenziwe nguNjengele Nhlanhla Mkhwanazi. Nangona kunjalo akafuna ukuvela xa kusitsho inkokeli ye-FF uJulius Malema. Ebutsheni bale veki umnumzana Malema olilungu lale komiti ufake igama likamnumzana McKenzie kuluhlu lwamangqina amawabizwe kule komiti ephanda izityholo ezenziwe nguNjengele Mkhwanazi zorhwaphilizo nolawulo olugwenxa kwinkonzo yesipolisa nenkonzo yezobulungisa. Le komiti yethutyana yepalamente isekelwe ukuphanda izityholo ezenziwe ngumkomishinala wamapolisa KwaZulu-Natal uNjengele Nhlanhla Mkhwanazi. Kulindeleke ukuba uMkhwanazi avele kule komiti ngomhla wesi-7 nowesi-8 ngo-Okthobha. Ukanti nomongameli Cyril Ramaphosa, umphathiswa ubekwe kwikhefu elikhethekileyo umnumzana Senzo Mchunu, umkomishinala wamapolisa uNjengele Fani Masemula nesekela lakhe uNjengele Shadrack Sibiya ngamanye wamangqina zakuvela phambi kwale komiti. Ngalo lwesihlanu esiphuma kuye le komiti biqukumbela uluhlu lwamagama amawafakwe kolu luhlu. Minister Gayton McKenzie said he wants to be called because he's got a lot to say and he's got a lot of information about the criminal syndicate that is taking place in this country, and therefore we think someone in that position who says I know criminal activities and I can tell you which police is involved, which one is not involved, which general and all of that. He needs to be put on the stand so that he can be tested. Ukanti inkokheli yePatriotic Alliance umnumzana Gayton McKenzie phefumle yathi he must put EFF people he wants to go there. I will not go because he's the one saying I should go. I don't listen to Julius Malema. But what I will say, the mouthpiece, the spokesperson of PA, will go and say what I will give our statement, because I was speaking on behalf of the Patriotic Alliance. But I don't want Julius to get credit that he brought me there. He can just go to hell. He must forget about mentioning the PA. He must concentrate on the dying party of his that's in ICU. Amalunga le komiti akhokela ubungqina zakuthetha-thethana nabantu abakoluluhlu phambi kokuba bavele kumalunga epalamente. Amehlo azakubethe ntsho kuNjengele Nhlanhla Mkhwanazi xa evela phambi kwale komiti ngolwesibini weveki ezayo. Ibandla lamatshetshi kumazantsi e-Afrika limemelela ukuba iFIFA inqumamise uSirayeli angadlali kwindebe yebhola ekhatywayo yehlabathi. Intloko yelibandla uArchbishop Thabo Makgoba ithi iza kubhalela iFIFA kungekudala. Oku njengoko uhlaselo lwabantu eGaza ePalestina luqhuba kwaye kwajongwa indebe yehlabathi eza kubanjelwa kumantla eMelika kunyaka ozayo. Udushe lohlaselo ngakwiGaza ePalestina de kwaqenqeleka iminyaka emibini lubangele uqulukubhode kwimontlalo yoluntu. Inginginya yabantu ithe yahlukana inyama nomphefumlo, iziseko zophuhliso ezingundoqo zitshabalele, kunjalo nje amakroba okufumaneka koncedo avaliwe mba. Xa kungoku icawe yama-Anglican kumazantsi elizwekazi iAfrika ihlaba ikhwelo lokuba uSirayeli abhebhethwe kuthabatheni inxaxheba kwiitumente zebhola ekhatywayo zehlabathi jikelele njengeziphumo ezizalwa luhlaselo olungenalisini alubhekise kwiGaza. I will be writing to SAFA that they write to FIFA requesting that Israel be banned from taking part in any international sports as part of this resolution. Kambe ke elibandla ligxininise ngelokuba ukwalelwa kukaSirayeli kwezemidlalo kuza kuba negalelo elimandla ekuqaleni isimilo esitenxileyo kwesi sizwe. We are calling on FIFA and other sports bodies to cut off all contact with Israel so that ordinary Israelis will understand that support for genocide is unacceptable for humanity.
Kananjalo amawakawaka wabaxhasi bamaPalestina abambe uqhankqalazo eKapa ukubonakalisa ukuba yinyandenye eliqilima kanye noluntu lwasePalestina. I feel that Israel should be banned from all international sport because they are an apartheid organization. Ukanti ke umbutho webhola ekhatywayo kwihlabathi FIFA awufumanekanga ngoko nangoko ukuphendula kulomba. Abahlali baseGoedso ngumasipala wasekuhlaleni iMirafong baphila noloyiko njengoko uqhuba nokugrumbeka umngxonyo otshabalalisa le ngingqi. Urhulumente wasekuhlaleni nowephondo bamemelele isebe likazwelonke lobambiswano ngolawulo nemicimbi yezemveli lingenelele ngokukhawuleza. Liphendulile elisebe kutshanjele ubhengeza lo masipala njengendaweni emingeni ngokwemo yomhlaba. The situation there is going to be something that will embarrass all of us. Because those sinkholes, they've swallowed the school, they've swallowed houses, they're on the verge of literally swallowing everyone that is there. Elumkisa uluntu ngemeko embi neyoyikisayo kumasipala waseMerafong kunganemiphumela emibi. Le mingxunya idale umonakalo omkhulu kwizakhiwo kuquka nokuphazamisa impilo zabantu de oku kwaphumela nakwinkqubo zokuhamba kwesikolo ebantwaneni. Irebogile sesinye sezikolo ezichaphazelekileyo nesiye sanyanzeleka ukuba sifuduke ngenxa yale ntlekele. Oku kubonwe ligqiza lendaba ngethuba betyelele kule ngingqi. We are not sure if they are going to assist us or not. I would like to see them repair the daycare center, but I am old now. I have lost all hope. I'm not sure where I will get help. Abahlali balendawo bahlala besoyikela ubomi babo bengazi ukuba izindlu zabo zingalandela kusini na. Mirafong generally is a dolomitic area. You know, of course you'd live in fear because you never know when a sinkhole might strike, and it's showing like this one is the recent one. Kodwa ithemba lisekhona nanjengoko umasipala walengingqi ekwazile ukuvala eminye yale mingxunya. Sometimes think about it, but we see that the road is fixed and we do have water, and yeah, we appreciate that even though we suffered a lot. Umasipala utyabeka umfanekiso omfiliba malunga nalomba uthi omnye umcelimngeni ojongene nawo kukwala kwabahlala abathile ukuba bafudukele kwindawo ezingcono kunezo zinale mingxunya. The infrastructure is damaged underneath, and there are people who are operating there without the technology, the machinery which is required. So they are creating a challenge as well. Urhulumente kazwelonke ungenelele ngoku ngokubhengeza le ndawo njengenemicelimngeni kwaye enemingxunya enobungozi enzulu kakhulu. This classification that we have been able to issue then began to facilitate a collaborative process of a multi-sectoral approach by both government and as well as the private sector. Ukanti ke kwinqaku lethu likaSirayeli masixolise ngempazamo nalapho sibhidanise ibhobhile sabhala uArchbishop Makgoba njengomfundisi Harrison Ncenga lo mpazamo ngoku masithi tsi evenkileni. Sihlabele mgama nendaba zethu. Usapho lwakwamnike eSoweto lufuna impendulo njengoko lusaqhuba uphando lokukhangela unyana walo oneminyaka engama-35 ubudala uLebo Mniko onentsuku ezingama-30 walahlekayo. Wagqityela ukubona kwindawo ehlala abafundi eMidrand okwenzeka emva koko isengumnqa. Unina ubongoza uluntu ukuba luze ngaphambili nalo naluphina ulwazi olunokunceda. But I think right now I'm at a point where I'm saying whatever it is, whatever they've done to him, can they just please tell me where my child is? uLebo Mniki oneminyaka engama-35 ubudala wagqityela ukubona kwimifanekiso ye-CCTV engena kwindawo ehlala abafundi yabucala eMidrand. Kodwa akukho bungqina bubonisa lokaMniki ephuma kule ndawo ngaphezulu kweentsuku ezingama-30 usapho lulala ubungehliyo. When there's an unidentified person, we go look. When there's in ICU, high care, I don't know how many hospitals we've been to. Recently, we've just seen a body that's so badly bent, and that you say even a dog doesn't deserve to die like that. A DNA of mine was taken. We are waiting results. Ise indaba yokaMkhozi ngokwenzeke ngaphakathi kule ndawo yokuhlala abafundi, kodwa phambi kokunyamalala kukaMniki
kuvakala kuba umniki wayeqambulisana nancuma naye ngenxa yokukrexeza. Usapho luthi inhlungu yabo iye yaqatshelana ngakumbi ngenxa yento abayichaze njengokunganikwa lwazi oluphathekayo ngamapolisa aphanda elityala. Then I further on I proceeded, I requested a meeting with the station commander. I met with the station commander. The station commander, hence he took the decision that every Friday he will be giving us the reports, of which this past Friday he's failed to do that. Now I'm stuck, I don't know where to go from here. Ukuphendula le ngxelo, abakwantsasana bathi igosa eliphandayo liyanxibelelana nosapho kwaye belisoloko libanika ingxelo ngalo lonke uhlumo kwelityala. Balebelele ngelithi amapolisa ayaqhubeka nokuphanda kunye nokulandela zonke iinkcukacha ezifunyenweyo ukuze afumane umkhondo wokufumana uLebo umniki. Unina kamniki uthi uza kubuyela kwindawo ehlala abafundi ahlale kuyo de asazi esona sizekabani. Sele kudlule unyaka oko kwadutyulwa kwabulawa abantu abali-18 kwilali yaseNgobozane elusikisika eMpuma Koloni kwaye uluntu lusakhangela impendulo. Amaxhoba adutyulwa lwangcola ungele kobentlombe kwikhaya lakwaSingqina nakwaMathu ngethuba elungiselela umcimbi. Sele kubanjwa abarhanela abathandathu malunga nesi siganeko kuquka umzukisi Ndamase ekutyholwa ukuba ngungqondongqondo wesiseleku. Ukudutyulwa kubulawe kwabantu kwashiya imizi emibini igcwele ligazi kubantu abali-18 ababulawayo, abali-15 yayingamanina. Omncinci umntu wayeneminyaka eli-13 owayekhona kwaSingqina ubalisa awakuvayo. Sazimela ke thina abakwazi ukusifumana thina saba ngabasindileyo ke. Kodwa ke abanye babe kwezinye izindlu nathi besikwenye ihouse sisinde sabathathu nosana olusine oluna 1 month. Umncwabo wabantu wabanjwa amalungu entsapho esafuna impendulo. Asonwabanga sengathi umthetho ngakuthatha indawo yawo ngokuba ebusuku asilali kangangokuba njengokuba phaya ekhayeni lam kukho inja elalapha everandeni ithi xa igila ucango ndicinga uba oh nkosi yam sebefikile. Kwaye kwabanjwa abantu abasibhozo laze larhoxiswa ityala ngokwababini. Omnye wesisibini waye wajika walingqina lombuso phantsi ko-section 204. Igunya abantu lezotshutshiso liqinisekile ukuba ubungqina elinabo ngakubasolwa buza kumenza umantyi abafumane benetyala. Siqinisekile ke sinethemba lokuba ubungqina sinabo buqilima sakwazi basiyibonise inkundla siphuhlise kuba aba bantu banamatyala ngokuhloba bagwetywe ngalo bamangalelwe ngalo. Ukanti otyholwa ngokuba ngungqondongqondo umzukisi Ndamase uzimele enkundleni. Ngethuba ebeliqhuba ityala, uNdamase waye wafumana ithuba lokubuza imibuzo kuLwando Api. UApi waye watyhola uNdamase ngokuchaphazeleka ekubulaleni abantu abaninzi abaquka nosopolitiki. NdinguNomzwane Lemngoma kwiindaba ze-SABC eMpuma Koloni. Isibhengezo sendlu yezomthetho yaseMpumalanga senyathelo lokuguqula igama leKruger National Park ibizwe ngeSikhukhuza National Park sivuse umnyele. Bahambi bathi uMzantsi Afrika mawugxile ekudaleni amathuba amatsha azakuqinisekisa ikamva eliqaqambileyo ungabuyele emva. Ukanti icandelo lezokhenketho lilumkisa ngelithi uguqulwa kwegama iKruger National Park kuza kutyabulela icandelo iibhiliyoni zerandi. Indlu yowiso-mthetho eMpumalanga inike imvume yokuba lingaguqulwa igama leKruger National Park enembali etyebileyo. Le ndlu yowiso-mthetho isenze esi sindululo ngosuku olwandulela usuku lwamagugu nenkcubeko kule veki siphuma kuyo kwaye ngamagama amathathu aza kuthiywa ngokutsha kuquka neleKruger National Park. We tabled a motion that these two institutions must be renamed after our heroes, rather the apartheid architect, including other stadiums in Witbank. Igama elithi Sikhukhuza ligama lesteketiso elanikwa engunogada womyezo intloko uJames Stevenson Hamilton ngethuba egxotha abanini bomhlaba kumyezo iChingwezi efuna izilwanyana zihambe ngokukhululekileyo kwaye ligama elithetha ukutshayela ngesitsonga. There must be processes and also public participation processes and engage the communities. How do they feel about this name change?
Ukanti ke bambi bathi ukutshintshwa kweli gama leKruger National Park kungaguqula nenqanaba ebekwe kuyo le ndawo kwizinga lehlabathi phakathi kwezinye ingxaki, ngelixa abanye bephawula ukuba iliqela imingeni kweli phondo edinga ingqwalasela endaweni yokuba kugxilwe ekuguqulweni kwamagama. The name Kruger National Park is all right. The Kruger National Park is one of our greatest tourist destinations. The amount of money that's going to have to go into changing the name that is a tourist destination is going to affect our tourist attraction. Icandelo lezokhenketho lilikhuba lokuqoqosho lweli lizwe kulo nyaka uphelileyo ngabakhenkethi abaphuma kumazwe angaphandle ababalelwa kwi-8.92 million abatyelele kweli kwaye bongeze malunga ne-3.3% yezinga lemveliso yelizwe, i-GDP ngamafutshane. A change of that name will have a significant negative impact. So it's not about what the name should be changed to, but the fact that it is such an old brand and so much money has been put behind it. Kuseza kucaca ukuba esi sindululo sokuguqula igama leKruger National Park siza kuphunyezwa kusini na. Abanye abahlali baseFentersdorp eMntla-Ntshona bafuna kuvolwa umgodi abathi abaxhamli kuwo. Batyhola iNew Lane Mining Solutions ngokungabanika amathuba omsebenzi, koko iqesha abantu bangaphandle kwengingqi yabo. Abahlali bale ndawo bebenethemba lokuba ukuvulwa kwalo mgodi kuqaleni kwalo nyaka kuza kuvula amathuba engqesho kuninzi. Nangona kunjalo, oko kubonakala ngathi akuzange kwenzeke, nto leyo ebangela ukuba uluntu luhlabe ikhwelo ukuba uvalwe lo mgodi. Mabavale lo mgodi okanye baqashe abantwana bethu, siza kulwa de sifumane lento siyifunayo. Nepotism is a key factor in my community. Bambi ke batyhola ukuba omnye woceba uyafunjathiswa ngabo bakhangela umsebenzi kulo mgodi. Some other people, they were paying cash. Some of them they were using e-wallet or CashSend. Because why? CashSend and cash, they are not traceable. Kusenjalo uceba ochaphazelekayo uzikhabe kabukhali ezityholo ugxinise ngelithi ukuqesha abasebenzi ngumsebenzi womgodi, yena bamsulela njengamafutha inyama engayityanga. On the allegations made, let those people go to police station. They must go and open the case on the allegations. Then investigations must be done. And the person who says he has given Lula 1,500 to be employed at the mine, let him go to court and say he has given Lula that 1,500 to be employed at the mine. Abanye abachaphazelekayo nabo bawugxekile lo mgodi ngokungabananzi. We met with the new management. When we started engaging them, they said they don't have budget for us at all. They also said they don't have budget for transporting employees. They further said they will only pay us for transporting employees to funerals and other events. Iziphathamandla zeNew Lane Mining Solutions zisibhebhethile isicelo sokuphendula kumajelo endaba ngale nyewe. Usomashishini oneminyaka engama-52 wasesishirho ePulukwane eLimpopo wenza iti yezempilo eyenziwe ngezityalo. Ishishini likaTryphina Moshomane ETM Food South Africa lifaka ukuphilisayo kwiiti ezinambitheka ngokwahlukeneyo. Ukuza kufika ngoku nabasebenzi abangaphi kwama-25 abaqeshileyo. Lo mzimveliso ungangezikwemithazi ezingama-300 kulapho uMoshomane nabasebenzi bakhe bavukela khona rhoqo ukusukela ngo-2019. Eqhutywa yimo yakhe yokuswela ingqesho nempilo eqhokrekileyo, uMoshomane wabhenela ekusebenziseni izakhono zakhe zokuvelisa iti ezingcamleka ngokwahlukeneyo ukuphilisa izifo nezigulo ezahlukeneyo. Iintlobo ngeentlobo zeeti zakhe zithengiswa kwiivenkile ezahlukeneyo nakwezithengisa amayeza mbombozone zephondo. After my job was ended, it's then that I start thinking of doing something for myself. Being a mother, you are having a responsibility to look after your children as well. So I've started thinking of herbs because the time I started herbs, that's the time I was not physically well. Kodwa ihambo kaMoshomane yokuvelisa iti esuka kwizityalo ikhatshwe ngamagingxi-gingxi esuka ekusileleni kwizixhobo ezisemgangathweni zobuchwepheshe.
The main challenge that I'm facing now is with regard to the machinery. Kambe ke abanye babasebenzi bakaMoshomane bavakalise ukubulela ukusuka enzonzobileni zenhliziyo bambi besithi ngale ngqesho imo yenhlalo izinzile kunjalo nje banxonxothe namava. The opportunity that this company has been able to give me, not only in terms of experience, but now I can be able to feed my family, now I can be able to buy the necessities that are of importance to me, and I can be able to also fund my own studies as well. Ukanti ke uMoshomane uthi icebo lakhe kuqala ngokwandisa indawo zokuthengwa kweti yakhe kweli phambi kokugqobhozela kwezehlabathi jikelele.